Sardawq nar-awr sardawq ghov ni. Irkanr paw jawr teu khawf-ir lafcawq mq ma de. Iqnan Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf nya arlawq. แม้คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ เพื่อ Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Miqyaer-euq cawq khawf laeq-ir nya mae. Kalizaq khawf mrlaeq nya laer aer garkawv tafler-awr nae, heu-aq bi mrlaeq-eu laer maqngeur de. Aerkhawf, Aqbyaqhaq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, Aqbyaqhaq tsawrbuq tsawrma khawf laeq-ir nya ma-iq, aqduimaf deuq ngar dzaeq, yaqyanr maqyanr nar, laeq-ir nya laer gawr nae dzawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bovka maerlar taef-a. Irkawv lawr gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bovka maerlar taef-a. De, teumirnae jawrnan ngae nan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae, uqduq tanqnymr ir-eu heu-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeqnaeq laf mae arlawq. Iqnan khawf, Ardanqbae sanqbof lafkhoer nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr gar yawbae paf deuvma 1 nae 11 keuvni-aq, mirnan maqbav lavbae garkawv arlawq, nar nyiq pav tiq pav nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv. Ardanqbae deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav dovlar-awr nae, nar tiq yamq lar ngae-aq, deuvma 13-anr Aqbyaqhaq hawr Lortav ya khawf mae. Deuvma 14-anr nar Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq mae arlawq. Deuvma 15-anr nar, shiq-eu dawqma sarjax dzaq garkawv mae. Nar deuvma 16 nar Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq heupov khawf tiqpov mae laeq-ir-euq arlawq. Khoerjeq Aqbyaqhaq maqnyir shiq-awr nae, zawqjir lafkhoer nymrkhanq lafkhoer garkawv ghawqmyani dovlar. Deuvma 17-anr bawkhov maeqdzaq yif-eu garkawv arlawq. Nar deuvma 18-anr nar, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq aqjox pyeuf-eu la laer. Deuvma 19-anr nar, Lortav mirtsaq-euq cawq nga laer mawrlar arlawq. Teugar nae dzawgeuf ma. Nar iqnan, Ardanqbae sanqbof deuvma 20 nga lar mar-iq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer garkawv tafler nae, aqjeq garkawv laer iqnan. Iqnan, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf garkawv arciv hawkhof ir ma arlawq. สหายของพระเจ้าอับราฮัมเป็นยังไง Aqyawf Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf jeq tiq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqdar anr-awr Miqyaer-euq guirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae cawq-awr Miqyaer-euq dawqtawv siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Aer-eu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar, Miqyaer-euq cawq-anr garkawv dzawgeuf-eu taf nar, mirtsaq-euq cawq garkawv hawlar-euq ma. Mirtsaq-euq cawq garkawv Lortav nar, aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu aqjeq-a yaqtiv jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr-eu mae. Sordoq nan, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawrluf le nar, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq jav gar. Nyiq jeq tiqjeq lawr, jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jaqmyawf jawr-eu, maqtsaf par ghae jeq tsaf, maqmr par ghae jeq mr-eu, maqshawr-eu lafkhoer yawjawf yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq nae jawrtaf le laf. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu baoq maqnga. Arlawq, Kalizaq ma laer aer ngae tiqjawr aqcawq sanqtiq tiv-a, sarkir kamq naeq ngae, aqcawq maqnarhaq nar laer Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu, Kalizaq ma laer aer-eu, aqcawq khar dzaq jeq dzaq, aqcawq khar daef daef-eu daef, aqcawq khar mr-eu lof mr-eu, oeq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu dzawqdaef shaqdar ma. Eu, Miqyaer aqjeq laer aer-a nar siqnya siqnya gar nae, aerkhawf mrcaw khoer shaqdaef shaqnar maqngeur-a, arlawq. Ngar jir tiqjeq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. Lortav mirtsaq-eu cawq pyeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Arlawq, aqyawf kharjav-eu jeq yamr jir-awr nae, aqyawf miqzaq khawf saqdeuq khawrzeur pyeuf-ir. Aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq khoer nae zaq jawrle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr puq-awr mr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar, mawrbav tsawrjeuq hawr-eu Aqmov tsawrjeuq, arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Lortav mirtsaq-eu cawq garkawv tafler-awr nae khoerjawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae, aer jeq. Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Sheuqghae tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Teumirnae yajanr-eu mae. Aqma da deuq khawf laeq-ir nya mae laf? Laeq-ir nya mae. Teulof mar-iq, aqma aqda deuq khawf laeq-ir nya mar-iq, zaqdeuq khawf ya yanr tsaeq nya, arlawq. Teumirnae iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae laer aer gar tafler-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq anqzaq-eu laer ghae-eu nyiq pov tiqpov, ngar garkawv-eu kawv-anr uqdzan lawr, Aqbyaqhaq laeqpov kuq laer jar kur paq nga laer noeq-eu. Yawqbae khawf mrlaeq-awr nae, heupov khawf bar mrlaeq-eu mirnae-awr. Teumirnae, aqgar Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aertaq, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerkhof mae. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq hawdoer luf-eu mae, jadoer luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq khawf, Kalizaq khawf, bofdov daef nga. Kalizaq ma laer khawf, aqcawq kharngeur lof-aer ngeur nga, aqcawq khar pyeuf lof pyeuf nga laer. Khoerjeq Mahatma Gandhi laer kur-eu ghaq aqyawf ถือว่าเป็นบิดาของอินเดีย arlawq. India mirkhanq-eu aqda laer sawr nga. Aqyawf sanqbof dzaw ngae ba Aqgriq mirkhanq-anr dzaw nya. Uqgar dzaw-ir ngae, aqyawf Kalizaq garkawv khawf dzaw-awr nae, yaerbof khawf yagui, Yeqsur garkawv khawf zawr siqnya-eu jeq ghaq nga. Nar aqyawf aqjeq laer aer-a laer aernar, aqyawf aer-eu, Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Aerkhawf, Kalizaq teudeuq-aq, tiqlaf-aq yaerbof Jarlif baf-awr, tiqlaf-aq jirbaq ciq-awr nae, jirbaq mardzaq ciq-awr nae can-eu mirnae, byaeqlar paq-aer ghae gar nya. Mahatma Gandhi de, Kalizaq deuq aqyawf-anr daefmaeq daefmawr naeq lawnmr ma. Aqyawf Kalizaq geuflar lawnmr ma. India mirkhanq teu-aq, ghawqmyani Kalizaq geuflar taef-a laer iqnan keuvni ghawqmya ghaq ghawqjawr jawr daef-a, jawr jawr. Kalizaq khoerdeuq Mahatma Gandhi heughaq sanqtiq tiqpaq-aer tov-aer jov daef. Teumirnae, nawr aqgeu gar jawr-ir maqkaq, aqgeu gar jawr maqkaq, nawr Kalizaq ma laer nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawshaef ja-eu tsirkhmq pyeuf-eu ma laq? Saqtsaq tav-eu saqdeuq pyeuf-eu ma laq? Maqngeur nar, aqcawq sanqtiq tiqduq, aqcawq oe-aer doerduq pyeufle laq? Haeqgar nymq-mr Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof tiqpov geufma tiqjeq smr. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni tiqkawv lof-aer guima de. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni Aqbyaqhaq mrlaeq pov, tiqpov par mrlaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae geuf ka ghae ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Shurlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Geqlar meuq-anr tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq gar bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufma ma-eu lafkhoer, Miqyaer Aqbirmaqlaeq-anr jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawq nae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni, Aqbirmaqlaeq saqlar-euq dawqpae maqle pae-a siq. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, saq-awr dawr-eu tsawrjeuq khawf nawr saef-eu laer ghae-eu le lor. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq saqlar-aq, aqyawf-euq dmrma le laer aer-eu mirnae, sanqpaq Aqbirmaqlaeq arlawq, khoerngae yamq-aq, sanqpaq nar aqyawf khar noeq khar dov dov mr nya nga. Miqyaer maqsiq nya-eu mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq nar, aqyawf-euq miqzaq bi pyeuflarni cu taq lar nya nga arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf Miqyaer iqbax heu maqbi mrni oe-awr nae, lavnaq-awr nae, arlawq, Aqbirmaqlaeq-anr maqbi mr mawf nga. Khoermirnae Aqbirmaqlaeq aer-eu, Aqyawf ngaq-anr, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-eu maqngeur-a laf? Zaqmiq aqbur ghaq khawf aer-eu, Aqyawf-aq ngaq-euq ardawvma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr gheu naq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof ha-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerghaq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq shar naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuq khof naeq nar, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a. Siqnya. Teumirnae, Aqbirmaqlaeq ngar maqsiq nya-aer mr le laer aernar, Miqyaer aernaeq-eu mae. Nawr maqsiq nya mr mirnae, nawr iqbax maqbi mr pyeuf maqbi mr byan ni, ngar nawq-anr iqbax maqbi mr ni lavtsoeq le-eu ma. Iqnan nawr Miqyaer-euq dawq heudawq yagaq-awr nae, nawr iqbax mr-eu laer noeqnoeq-eu jawr-eu teu, iqbax taqmr laer Miqyaer nawq-anr lavtsoeq-eu jeq ghawq pyeuf nya-eu baw. Nawr iqbax mr-eu laer ghae-eu khoer iqbax maqmr ni Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr nae, iqbax maqmr ni nar, iqbax taqpar mr lawq. Aqgeu jeq, yawlaeq jeq noeq-eu, yawlaeq jeq mr-eu laer ghae teu, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqbi mr mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, mrkeuv nar mrbyan-eu nar, cawv-ir-eu jeq cantae le-eu mirnae, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw geur deuv deuv luf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq nae ngaeqcawq-awr, guiqlanq bi sharcawq, Miqyaer-euq dawq-anr nae ghaq yur-awq. Deuvzaq yaef-aer nae, khoermirnae, Aqbirmaqlaeq uqshawq yawnav-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar, Aqbirmaqlaeq Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-eu khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-eu aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-eu beu. Khoerngae, Aqbirmaqlaeq Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae heulof-aer mr-eu le? Khoerngae, gharduq heu tsanr-anr Miqyaer-anr guv-eu jeq maqjav-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-eu paq laer ngar noeq-eu ma. Hae, Aqbyaqhaq guv-eu mirnae arlawq. Dzeurlaf ngae Miqyaer Aqbyaqhaq aernaeq-aq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq-eu gharduq daeqdaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bijeuq bi ovle ma. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr taqguv, aqyawf-anr hawpir naeq ma laer aer-eu khoer ngaer-awr nae, guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu le laer aer nga. Aqyawf noeq-eu mirnae, ngar noeq-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr taqneur, Miqyaer-euq dawq-anr nae taqdzeq-ir, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq sarjax zif-awr nae jan zif taq. Deuvzaq 12-eu nae, aqdir par-aer nar khawf, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqdav bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer ngaq-anr ngaq Da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar khoergar canluf ngae, ngar aqyawf-anr aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr aqyawf-aq ngaq-euq ardov le laer aernaeq de. Khoer-aq, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr, bir bifnaeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuqkhof naeq-eu mae. Haeqsher guv-eu mirnae, Aqbyaqhaq arnavni mrlaeq maqsiq. Aqyawf guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-awr, aqyawf guv-eu mirnae yawqha yadaef ni taef-aer sharnoeq-awr, Saqlar yashuif gar maqpar geuf nga. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq mirtsaq daefle garkawv maqpar sharnoeq nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq ngaer-euq nar, uqshoe aertaq-euq lof-aer aqdzawq argan gar mr ya. Teumirnae yawkhav khav yayan mae. 15 nae 18 keuvni, khoerngae Aqbirmaqlaev paraer-eu, Hawsher, ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu mae nar, nawr kharjawr mawf-eu gar jawrnya taef-a. Khoernar, Saqlar khawf aernaeq-eu, Hawsher, ngar nawq-euq ardov-anr pyur khor tiqtanr khor bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi tsoeqkhof naeq-eu arpoeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi nawr maqmawf yar. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Aqbirmaqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq kuirlav aqbur deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Ya'we Miqyaer nae Aqbirmaqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf piqtaeq jir naeq taq-euq mae. Haeqsher Aqbyaqhaq nae guv-awr nae jaqmyawf myawf-eu mirnae, Aqbirmaqlaev-euq tsawrhaq deuq de, zaqmiq aqbur deuq zaq maqtsaev ler nyani, zaq maqdaef ler ni, zaq maqjawr ler nyani, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav javluf law hawr nga. Heugar aryamq-eu yawnymr nymr-anr gui-eu aqduimaf hawngae tiqkhaeq larkhaeq taef dur nga lawr. Tiqghaq nav nav pov tser deuq aer-eu, heu-aq tiq khof nyiq khof byan paq laer aer nga. Teumirnae, hae, iqbax javluf-eu mirnae maqbaw maqza le, zaq maqjawr ler nyani shaq-eu khoer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nar-eu zaqmiq aqbur deuq khawf bi taqler-awr, zaq maqjawr ler nya khoer zaq jawrler-eu nya mae laer aer-eu mae. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ nymq mr nymr mae guiqlanq ni boshar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq cawq pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrhuiq tsawrma khawf mrlaeq-eu gar, ngamaf haw-awr nae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga, yayanr-eu jeq jav nga. Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf-awr nae yanrnya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufni nawr cawba naeqlaf. Maqngeur nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq garmr zaq pyeuf-eu khawf, laeq-ir taq-eu jav nar, laeqbymr tawv-awr iqbax shaqpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefpov daefpar mrnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a lawq. Uqshoe ghae-eu gar nae aqduimaf heumyav jeq dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Hae, nawr-aq, lawq-anr nae dovle nar, aqkaq yaku mawr-awr nae, jirbaq dawryaef-awr nae, nae jawr-awr tiqgaq laer aertaq. Teumirnae, aqbyaq aqkawr jeq nawr-aq, nawr-aq khawf jirbaq dawryaef haw nga, mrlaeq haw mae. Nawr-aq khawf Morseq tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq dawq geufdov mirnae, dawq ngaeq-awr nae khaqlo nae ircuf bi dovle aer-eu gar, aqpaf laer darciq yur nae aqyawf gawqyoeq yur nae nyiq pov nyiq ghae mirnae, Morseq sarjax-euq mirtsaq-anr, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr aqyawf mr ler-a lawq. Mirkhanq-anr gawqjawq duq Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler-a, yashir-a lawq. Daqbir Baqsheqbav ircuf zif gar mawrmawr nae, Baqsheqbav khaqdzerzaq saef-awr, Baqsheqbav sheuqdav-awr nae aqyawf-euq miqzaq muiq-a. Hae, tsawrhuiq tsawrma Noraq khawf, Morseq khawf, Daqbir khawf, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae-euq tafsaef ler laer ghae ngae ni, aqcawq Beqtuvluv jawrgar oe nae, Nawr khawf Yeqsur-euq zaq lawr nga. Beqtuvluv aer, Maqsiq, maqsiq, maqsiq laer smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nya laer jaqmyawf myawf. Baqnaqbar laer kur-eu Pawrluv cawq tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr zawr jan, aqyawf kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq keuv-eu. Aerkhawf tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar-eu gar aqyawf Heqbyaer tsawrhaq-anr ghov mirnae, maeqnaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan pyawr-ir-awr nae can tae ghae-a. Teumirnae, haeq gar aerlaf-euq tsawrhuiq tsawrma heudeuq-aq, Nawr-aq, Morseq, Daqbir, Beqtuvluv, Baqnaqbar heu-aq, Miqyaer-anr yawkhav-aer jan-eu saflar paw-eu tsawrhuiq tsawrma pyeuf-a. Aerkhawf khawf aqyawfmaf laeq-ir haw, mrlaeq haw. Aerkhawf laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir garni dzawgeuf-awr nae, turlar-awr nae Miqyaer nae yawkhav-aer bi zmq-eu. Haeq Lormav deuvma 15 deuvzaq oeq-anr tiqkawv lof nuikar-eu tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Teumirnae, aer-eu gar tsawrhuiq tsawrma heudeuq jan-eu tsawrhaq heudeuq khawf laeq-ir mae laer aer-eu heu-aq, aqduimaf khawf laeq-ir nya taef-a de laeq-ir-awq laer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi laeq-ir-eu khoerjeq maqngeur-a. Maqya laeq-ir ni yanr-awq, dzawgeuf-awq laer aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv nga. Tsawrhuiq tsawrma heudeuq khawfni laeq-ir nya mar-iq, aqduimaf ngeur dzaeq arnavni yajanr-eu nga. Aqduimaf ngeur dzaeq yawkhav khav-aer yajanr de laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq oeq tiqkawv lof tiqkawv par deuvma tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yaerbof lafkhoer-aq, tsawrhuiq tsawrma deuq garkawv yawmuiq deuq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu garkawv, shafdawr lar paq-aer garkawv, daqga lar paq-aer garkawv, ghawqmyani mawr taq gar yamawr-a. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq, zaftaq-euq Miqyaer maqnga. Aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr nae, aqdui-anr mirdzeur geufmawf-eu Miqyaer mae. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer sher. Dzawgeuf yawbae jeq-aq haeq laer mae. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar ya laeq-ir ni yawkhav yanr-awq. laeqpov guq laer yamr paq nga laer. Mirnae nar yawbae khawf heu garkawv laeq-ir-euq mirnae de. Hae, ardanqbae aqmyan nga laer nar, sanqpaq Paqlawr, ardanqbae sanqbof deuvma 12, deuvzaq 10-anr nae 20 lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae, heulof myawf mae. Teu-aq ngaq-anr dur ma le laer-awr nae, sanqpaq Paqlawr nae sheuqkeuv lawq mae. Sanqpaq Paqlawr siqlaf siqnya ngae-aq, nawr ngaq-anr jav myawf myawf nga laer-aer nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi taeq-eu laf. Haeq nar nymr pov-aq, nyiq pov tiqpov sanqpaq jir maqlaer-eu, jav myawf par myawf lar-eu. Teumirnae, heu de aqdui ya-ir shar. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiqghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer tiqkawv lawr tiqpov gu ma-awr, tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiqghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21, tiqkawv lawr tiq nyiq smr. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Maqsiq dzeurlaf ngae, nawr banq mrlaeq haw-eu, maqpar mr ma laer aer-euq khawfni-eu par mr-ir-euq aqjeq jav la? Dzaq-awr dawr-eu jeq laf? Maqtsaq maqdawr-eu jeq laf? Maqshawr-eu jeq laf? Aqgeu jeq mrlaeq haw-awr, iqbax aqgeu mrlaeq haw-euq khoer, ngar maqpar mr ma laer yawqha yawqha aer haw-euq khoer, ngae-awr maqngeur nar, ngae-euq taef maqngeur, yawqha-euq nuima maqbaf ler ni. Haeq teu mae, yawqha nae maqghaqler haw-euq maqngeur nar, maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, yawqha ghaqlar haw-eu jeq-anr yawqha ghaq-aer yanr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เพื่อเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิด Aqbyaqhaq heqbyuq laer kur gar jawr-eu-aq, heqbyuq laer aernar cawqcawq taf-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq taf, paeqzaq maqzaq khawf yawmuiq paq-aer ghoer-awr gaq-euq lafkhoer jawr. Aerkhawf, heqbyuq-anr jawr-eu khoer, heqbyuq-anr maqngeur-eu ba, geqlav laer jeq. Geqlav laer aernar, yawjawq yawlan laer aermawf nga, วนวนเวียนเวียน laer. Teumirnae, heqbyuq nar Miqyaer nae bijawr-eu Miqyaer-euq saqdar mirtsaq aerkhawf, geqlav teu nar mirkaq nga mirkaq. Arlawq lafov paw daeqker khoerjeq, Irsaqleqlav mirkhanq hawr Irjirtuv mirkhanq paw ir-eu garma jav. Nar teugar เป็นดินแดนของศัตรู Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq-euq jawrduq nga. Teumirnae heugar dzawgeuf aqjeq la aernar, nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr taqjawr-ir. Nawq-euq saflar paw maqmuiq-eu jawrduq-anr taqjawr-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar, haeq khoer mae, nawq nae mrlaeq haw-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar mrlaeq lar. Nawq nae mrlaeq haw-eu jawrduq-anr jawr-ir nar mrlaeq lar. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqjeq mirnae uvlar laq, aqjeq mirnae pyaeq-awq-eu laq, aqjeq mirnae mrlaeq-eu la laer aernar, yawqghaq ghaq-aer ya aernar, jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-aq, Miqyaer jawr-ir-awq laer maqaer gar, aqyawf nae ir-awr nae jawr-ir-euq mirnae, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq ghae-aer, aqcawq noeq-eu lof noeq, aqcawq mr-eu lof-aer mrcaw-ir-euq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq dui nga laer hawmawr-awr caevzaq-eu mae. Aerkhawf, maqtsov-euq zaq maeqhu paw can ur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq, maeqhu paw coeqlar-eu jeq jav nga, deuqlar-eu jeq jav nga, murjur jurlar-eu jeq jav nga, maqghaqler-eu jeq javlar-eu jeq nga, aqdui ya coq-ir-eu jeq nga laer hawmawr ngae, yanr paw-eu mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq aqjeq laer, khoerlof jav gar maqyanr maqyanr-ir-eu ir mawr ghae-awr, maqganr maqyanr-aer ir ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar gar yadaq-eu. De khoerjeq, Aqbyaqhaq heu-aq maqdzaw maqzawr-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf taef-ir khawf, Irjirtuv mirkhanq-anr jawryawr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf sanqpaq paq lawr myawf haw-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi taedzae haw-eu mirnae, haeq heupov aqyawf maqdzawr-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Teumirnae maqdzawr-eu zaq laer aer-eu heu-aq, sanqbof maqdzawr-eu gar nae aer maqngeur-a ni. Laeq-ir-euq gar nae maqdzawr-eu tsawrhaq khawf aermawf-aq, mrlaeq pov mrlaeq lav-eu, laeq pov laeq lav lav-eu, banq pov banq lav lav-eu, mrbanq-eu gar nae maqdzawr geuf-aer, mrlaeq-eu gar nae maqdzawr geuf-aer, mrlaeq haw-eu jeq par mrlaeq-eu, mrbanq haw-eu jeq par mrbanq-eu, haeq heu mae. Maqdzawr-eu zaq laer aer-eu, maqdzawr-eu zaq laer aer-eu arcuiv narhaq muiq-eu jeq-aer aertaq. Maqnarhaq muiq-eu jeq-aer aernar-eu, yawlaf dawrgaq laer aermawf-eu mae. Aqdzawq arkan laer aermawf-eu mae. Teumirnae, de, aqdzawq arkan, yawlaf dawrgaq, maeqmuiq paw maqmuiq-eu jeq jav nga laer hawmawr khawf irghae-anr nae yadaq-eu mae. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq mirnae laeq-ir-eu la laer aernar, aqyawf jawr-ir paq-aer maqghae-eu gar jawr-ir-euq mirnae, teumirnae aqdui laeq-ir haw-eu jeq maqya laeq-ir ni maqngeur nar, maqlaeq-ir haw-eu jeq khawf maqya laeq-ir ni aqjeq nga laer, jawr paq-aer maqghae gar taqjawr. Nawr yarkhawf dawr-eu tsawrhaq, yarkhawf dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar dawr khoer mae. Jirbaq dawr-eu maqpar dawr ma laer aer-eu khawf jeq-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar jirbaq dawr-ir. Aqbur aqli garkawv yawflaf ni daef haw-eu khoer, muiqlar ma parlar ma laer aer-eu khawf jeq-eu, yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar yawflaf ni par daef khoer-a. Teumirnae maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taqjawr laer paq-aer sher. Noeqtaq nya ma laq, Lortaf laf Lortaf, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, aqyawf yarkhaq bi dar-euq, jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar aqjeq-aq, mawrlar-eu, mawrlar-eu jeq lawr, naqmawr gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu nar, mawrlar gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr laf nar aqjeq-aq, ngaeqdov lef-eu mae. Nar ngaeqdov lef-eu jeq aqjeq-aq, mrdov laf, mrdov laf-eu jeq aqjeq-aq, dzaw-ir-a, dzaw-ir jeq aqjeq-aq, shaevdzeuf pyeuf-ir-a. Daeq teumirnae, haeq heu mae aqjeq mirnae jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-ir lar aernar, maqngeur-eu jeq yamawr, maqtsaq-eu jeq yagaq. Narhaq narhaq-aer narhaq, haw haw-aer haw nar, arngeur paq nga-iq, teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq-a. Nar teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq lar nar, mrhaw maqngeur ma-iq laer ngaeqdov lef-awr, ngaeqdov lef-awr nae mrhaw, mrhaw nar mrdzaw shaw-awr, mrdzaw nae mr-ir. Aer ma, yarkhawf dawq gar maqmawr jeq jawr, yawter nga daef deuq laer, yawkuir nya laf dov, yawkuir nya laer par aer lar nar, nymrkawq maqkawq lar nar laer par aer nar, te laer maqngeur, nymrkawq maqkawq lar nar, ngaq jir dawr haw maqya ler teu-a laer ngaeqdov laf nga. Ngar jir dawr haw maqya, ngaeqdov laf nar aqjeq laer ngar jir dawr haw shir dov, ardawq bae nga, nar nga, nawr yawqha mir nga par dawr haw shir, nymrkawq yawnya ngaeqdov nae Dawr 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 nya. Dawr dzaw shaw, mr dzaw shaw, dzaw-ir shaw nae aqjeq nga, shaevdzeuf pyeuf-ir shaw. De, maqmuiq-eu jeq mr gar jawr nar, maqmuiq-eu jeq dzaw-ir-a. Teumirnae taeqgar dzaw-eu kar-eu jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr nga. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, tiqkawv lof deuvma 1 smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqyaf jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Maqsiq, nawr tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu gar canluf le la? Barzaq-eu garma mr yawf le laf. Aqyaf yaf-eu tsawrhaq nuirduq-eu nuir le laf. Yawjeq majeq, yakhawf dawrdzaw-eu tsawrhaq, yakhawf maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqyaf yaf. Jirbaq dawrdzaw-eu tsawrhaq, jirbaq maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqyaf yaf. Ngar caev jaf bi yaf-awq ma. Jirbaq maqdawr nya ma. Aqbur lof dur ma. Aqbur lof dur mae zaqguq nyiq ghaq jawr ma le ma. Haeq teu nga, nawr dawr-eu teu, teu maqdawr nar aqli maqli lar mirnae yadawr. Aqsur ghaq nya aqli maqngeur. Teumirnae, khoerjeq aqyaf yaf lar. Iqbax bimr ni lawr, kurcawq lar ngae, taqdawq le. Teu jir iqbax-euq murjur, naef saqdaq-eu murjur tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar laeq-ir nya. Maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. De yawjeq majeq, javghaq mr-eu jirbaq dawr-eu aqjeq jeq jav gar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar, iqdaeq iqcae lafmur jav gar, yawkhav khav jav nya maqngeur nar, jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar, laeq-ir-eu yawduq mawf mae. Teu baqdanae, Aqbyaqhaq laeq-ir-euq mae-a lawq. Geqlaf jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-euq mirnae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 kawvluf deuvma 1 smr, nawmaf mirtsaq yadaef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-a lawq. Smr jeq tiqjeq-anr irma Miqyaer tsawrhaq khawf ni-euq laeq-ir nya mae laer, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, maqya laeq-ir ni gov-eu jeq nae taqbi ghaq lar. อย่ากลัวจนทำให้เราผิดพลาด Guv-eu jeq heu-aq, naef saqdaq ardzaeq-aer zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavcawv luf-eu keuka tiqjeq pyeuf nga. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof keuvma tiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. De teumirnae, tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr guv-eu aer-aq Miqyaer-anr jan-eu gar aer. Aerkhawf tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq jaqpaq maeqshi taef-aer janr tsaf-awr nae, narkhan paw yawqjeq yawq-aq, guv-eu jeq teu-aq, ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งที่หน้าไหว้หลังหลอก aer lawq. Maeqmuiq paw janr tsaf-awr nar, maeqmuiq paw tiqjeq narkhan paw tiqjeq-aer. Teumirnae tsawrhaq-anr guv-eu jeq teu-aq, lanrju-anr paf. Teumirnae nawr tsawrhaq-anr guvluf le nar, tsawrhaq-anr guvluf nar lanrju paf ler taq-awr nae jeq, nawr lanrju paf ler nar, maeqmuiq paw maqdae ganr nya. Miqyaer nae bi ir keuv mawf gar maqir keuv nya. Miqyaer nae bi mr-eu jeq-anr guvluf paer maqmr nya. Nawr nawq-eu daefzir teu tiqjeqpaq-euq zaqkhav geuf taq-awr nae byanaeq ya jawr-a. Teumirnae heudeuq taqmawf nya de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25-eu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjox ghaq ler nya la aernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu tiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Teumirnae nawr guvluf nar gaq-eu jeq maqanr mirnae, nawr aqjeq mirnae guv-eu la aernar, gaq-eu jeq cuiv-eu mirnae, gaq-eu jeq anrlar ngae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq ya caevdov mae. Paer jeq Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq-eu law mae. Aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-eu law mae. Aerkhawf khawf Miqyaer-anr jan-eu cuiv-ir-awr, Miqyaer-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha paeqzaq-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha yawqha dawqpae taq-eu myaqlar-awr nae, yawqha yawqha guv-eu jeq anrlar-awr nae, gaq-eu jeq byovshawq. Teumirnae aqmyan maqkaq, nawr guv-eu teu-aq, maqgaq-eu mirnae ghae-a. Ngaq-anr guv nya laer-eu tsawrhaq deuq guv nya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr guv-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Guv-eu nar, aqjeq-aq, teujir jaqmyawf tiqjeq mae. De teumirnae, jaqmyawf-eu lanrju-anr taqbaf le aer jeq. Guv-eu lanrju-anr taqbaf le. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Haleluya. Gaq-eu jeq shaevdav ni taf, aqyawf laer, aqyawf gaq-eu jeq, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq shaevdav le-awr nae guv-eu jeq bidov-ir lawq. Or, Aqda, nawq-euq gaq-eu jeq nae bartirsaq mr naeqlaf-awr nae, gaq-eu jeq shaevdav laf-awr nae, guv-eu jeq bidov-ir lawq. Gaq-eu yawshaef byanle-awr nae guv-eu yawzanr bidov-ir lawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shaq-eu. Aqmeq. Guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la laer siq. Aqjeq laer? Teudawq bi narhaq mawf-eu shaq-eu. Ngar aernaeq nya, guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, aqma aqda nae guv maeqnaeq-euq mirnae. De, guv-eu teu dzawr-eu tiqjeq pyeuf nga. De, aqma aqda guv coer nar zaq khawf guv coer-a. Teumirnae nawr zaq-anr bi guv mawf nar, guv maeqnaeq de. Aerkhawf, aermir ghaq le, taqguv maeqnaeq. Laqkhaq caer maeqnaeq. Nawr laqkhaq caer-eu teu, zaqdeuq-anr laqkhaq caer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf nawr guv-eu nar, khanqlanr-eu nar, noeqshaq-eu nar, nawq-euq zaq-anr guv-eu jeq maeqnaeq-awr, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae taqguv maeqnaeq. Teumirnae haeq heugar nawr nawqma nawqda guv-eu mirnae nawr jir guvluf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guv-eu shurjav deuq dawrtae ma. Aqmeq. De, khoerjeq buq-ir-awq. Miqyaer bi buq-ir mawf mae de. Aqjeq mirnae guv-eu la nar, aqma aqda guv maeqnaeq-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, guvlar paq-aer ghae jeq puq hawmawr-eu mirnae, arlawq, khoergar nae guv-ir nae, arlawq, teu, arlawq, nawr puq hawmawr haw-eu teu nae taqbi paftawf taq. Nawr guv-ir-eu jeq yamawr haw-eu lawkhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu ghawqshaq gaq-awr nae, nawr guv-eu jeq nae bi buq-ir nya mae. Aqmeq. De, puq hawmawr haw-eu mirnae guv-eu, smr jeq tiqjeq nar, yawlaeq yawca jav-eu mirnae, mrlaeq taq-eu jav-eu mirnae, tiqnan-aq aqcawq mawr-eu law maqsiq, aqcawq yaefzaq nya law maqsiq, aqcawq taeqni le law maqsiq laer, yawmawq yawlaeq jeq mrtaq-eu jav-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq-aq, guv-eu janrgeuf-eu laer jeq. Haeq heu zaqdeuq yajanr-a de, zaqguq deuq yajanr-a. เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ Aqcawq bi haw mawf mirnae, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae, nar, guv-eu janrgeuf-eu khoer, marmarni guv shawq. Baqnar, haeq heu tsawrhaq khavlar-eu deuq, guvluf-eu tsawrhaq deuq, nar, tiqdeuq-ir tiqya haw ngae, ardanq bae ngae nae-aq, tiqjeq maqguv gar nae, guv-eu janrgeuf-awr guvdzaw-awr nae guv-ir taq-eu nga laer mawr-eu tsawrhaq jawr-a de. Arsaq saq-eu jeq jeq mirnae nga laer nar, nuidur nuilov-anr taeqtaq-eu mirnae, nuidur nuilov uvlar gar narhaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq aer-awr, ngar noeq-eu ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr bi khoerlof durler-eu mirnae, aqyawf lofler-eu mirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu mirnae. Teumirnae, haeq heudeuq de, nawr guvluf-eu teu aqjeq mirnae guvluf-eu nya laer povduq-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar taqdaef nya mae. Aqmeq. De, nawr guv-eu maqya daef-a, guv-eu maqya shaq, guv-eu zaqkhav, guv-eu jeq-eu zaqkhav maqya geuf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Tiq, yawtsaq yawdawr nae ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 38 aer-eu, nawr yawtsaq yawdawr jeq siqnya mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Maqngeur gar, guv paq-aer maqghae gar, guv guv jawr-a. Tsawrhaq myaqni-a. Teumirnae, Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr dawq siqnya lar, Miqyaer-euq zaq geuf nar guv-eu jeq nae yapuq-ir nga laer siqnya lar nae, guv-eu jeq ghaqler. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq, guv-eu jeq ghaqler mae laer uqshoe aqduimaf guv maqlaq-awr lawq. Tiq Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 zawr-eu mae. Guv-eu jeq teu-aq, gaq-eu jeq byanlar ngae yapuq-ir-eu mae. Aqdir gaq-eu jeq teu-aq, guv-eu jeq-anr taedov-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq law ma. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq marmarni gaq law ma. Guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae jaqmyawf maqmyawf-a. Aerkhawf, gaq-eu jeq jeq-ir nae tiqjawr guvlar jaqmyawf myawf-eu mae. Teumirnae, Jan-eu jeq, guv-eu jeq maqle nya. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, jan-eu jeq maqanr nar Miqyaer nuikhanr shir maqjan nya. Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer tsawrhaq deuq mae laer yajan-eu mae. Aqmeq. Miqyaer jawrgar le nar Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjan. Miqyaer guv-eu jeq bi ghaqler ni khawf cawba naeqlaf. Nuima yawkaq teuq lawr, mrghanr nae mrdeuv-anr mae, maqguv. Miqyaer-anr khoer nae ghaqler ma laer noeqtsaev nar, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Ersaqtav aqyawf-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq, haqshar sanqpaq nae saefbyov jir-eu aryamq keuvlar. Teumirnae aqyawf noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-aq, sanqpaq maqkur gar le nar, kawqlanr yabi tov tsaev laer maqaer nya-eu. Nar Ersaqtav aqjeq aer nga aer nar, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq maqbi shirbyov jir mawf-eu mirnae, sanqpaq jawrgar le ngae, sanqpaq nuikhanr maqcaer ngaq-anr saef lar nar, yabi saef nga lawr. Yashir nar shir taef-a. Ngar le ma laer, aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, nuima khaqduq ni taq-awr nae, hae, zawr muiq-eu, myavpyawq navmaer muiq-eu taef maqngeur, nuima muiq-eu, nuijan siq-eu, nuima khaqduq ni anr-eu gaq-eu jeq jan-eu Ersaqtav, nuima yawkaq baqdanae, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bibuq-ir nya. Teumirnae, nuima khaqduq ni ghae teu guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae, Aqbyaqhaq-anr, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq nae yawqgar navluf jawr ma, yawqjawr navluf jawr ma. Ngar nawq-eu gharduq daeqdaq duq bi ma. Ngar nawq-anr bi baw bi za le ma laer aertaq-euq khoermirnae jirshawq-aq, aqyawf-anr dovlar dovlar-eu, aqyawf-anr noeqlar-eu jeq-anr yawqha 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 dawqpae taq-euq mirnae. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer-euq dawq sarjax aqjox-aer taq la laer noeqkeuv nar maqguv-a de. Uqshoe sarkir kamq lar-eu tiq ghaq aer mae-awr, Irsaqyar deuvma 40 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, taqguv. Ngar nawq naeq-aer jawr, ngar nawq-anr cawba ma, nawq-anr bi duq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae, ngar maqngaer, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui nae jawr mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer, ngar mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni nawq nae jawr ma laer gar, ngar jan-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq sarjax kar noeqkeuv ngae, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr khawf Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae guv-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Teumirnae, dzawgeuf jeq aqjeq laer maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Maqya mr laeq ni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga arlawq. เพื่อเราจะไม่ผิดพลาด เราต้องไม่ให้ความกลัวชนะ Aqjeq mirnae, dawqdaq sanqbof deuvma 29 deuvzaq 25 lafkhoer kawvlawr jeq bof par geuvma tiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, heudeuq lanma aqduimaf siqnya mae arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geuf kar-eu tiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Guv-eu nuima teu-aq Miqyaer-anr nae oe-euq maqnga. Naef saqdaq aqdui-anr lavguv mawf-a. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu, aqdui-anr jav-eu jeq khoeq-awr, aqdui jav-eu jeq lavcawv-eu, aqdui-anr saef-eu laer aqyawf lavguv mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr jeq bifnaeq laf nga, baoq bifnaeq laf. Dunamis, dunamis aer-eu dawq nar, ไดนาโม ไดนาโม aernar เครื่องปั่นไฟ ให้ความสว่าง yawshaef byacaevnaeq laf-eu-aq, hawr-eu ไดนาไมต์ aernar maqpur bisiq, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า hawr maqpur bisiq bifnaeq laf nga mae. Daef saqdaq-anr ghaqler nya ni, hawr aqcawq-anr ghaqler nya ni-aq, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq awr nar aqjeq laer, aqjeq yadov-ir-a laer, guv-eu jeq yadov-ir-eu mae. Haer heu hmq mae. Shaqdzaeq dzaeq-eu, awqdzaeq par-aer ghae-eu jeq, shaqdzaeq dzaeq-eu jeq par pyeuflar. Aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haer heu khawf yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Haer heu mae, Aqbyaqhaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler lawnmr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu, aqyawf, Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv law-a. Yawqha nuima-anr nuinoeq-anr khaqler law-a. Aqyawf maqguv-a. Aqyawf maqbyawf-a. Aqyawf maqguv-aer aqyawf maqbyawf law-a. Garkawv khoerdeuq maqdov lar. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq-ir ma. Aqduimaf jeq garkawv dzawgeuf laer tiqkawv lof tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya laer. Artaqbae jeq tiq mirnae laeq-ir nya laer. Laeq-ir haw-eu jeq-eu maqpar ya laeq-ir ni yawqha-aer nya-awq. Nyiq jeq tiqjeq. Maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taq jawr. Smr jeq tiqjeq. Maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Aqmyan maqkaq, guv-eu jeq nae bi ghaq lar nar, laeq-ir-eu laer bi. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. บาปอื่นๆ เดินตามมีความบาปแห่งการโกหก Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae-eu mae laer siq. Zanrdawq khofdawq, ghoeqdawq tiqdawq aqjeq laer, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqkeuv. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq teu aqsurghaq laer aernaeq-a laer, aqyawf aqnyir aqyawf dmrma ni laer ma. Nar aqyawf dmr myawf-eu mirnae zawr laeq-ir-eu mae. Aqgar seqbirti jaq gawv haw แบบขั้นเทพ laer taq aqjox ghae nae myawf-eu tsawrhaq jawrtav nae-ir-awr, shiqni-eu bawq geuq jaq bae, ดื่มน้ำเบียร์ป่าบ่อยผิดปกติ พูดนอกเรื่องไปเรื่อย กระดิกเท้าไม่หยุด จมูกหรือปาก พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทำตัวนิ่งเกินไป Uqshoe aqkuir กระดิกเท้า tsawrhaq mawf-eu nar, taef deuq maqsiq jaqmyawf myawf ghae maqsiq jeq gar maqsiq. Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-eu iqbax aqjox la aernar, haeqgar, saqlar khawf mrler-awr myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Khoerbar jirtur-ir ngae-aq, saqlar maqmr ler-aq, Aqbyaqhaq nae myawf-awr khoerkov-aq, aqngaq sanqpaq bi maqlaer aernaeq ma. Aqyawf aqngaq dov ma laer aernaeq. Teumirnae laeq-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mir, tiqpav tsaq-eu tiqpav myawf-euq mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Tiqpav tsaq-eu khoer-aq, dmrma laer khoer-aq tiqdav bawzaq mae. Aerkhawf tiqma bawzaq nga maqnyir jawr mirnae lawr. Aqbyaqhaq aqyawf aqda. Teumirnae tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu hmq laeqtsaeq-a. Tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu hmq laeqtsaeq-a. Tiqpav myawf-eu teu mae laeqtsaeq-eu. Yawlaeq-anr yawtsaq jeq, jaqmyawf myawf jir nae jaqmyawf myawf-eu le laer aer lawr ma. Yawjeq majeq, irnov aqbar dovlar taef aqdui bi hawq maqkeuv jeq smr. Laeq-ir haw-euq gar nae maqdzawgeuf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Baqir jirtuv-anr laeq-ir haw-euq maqdzawgeuf-eu mirnae arlawq oe nar, mq-anr joe-eu jeq bi dovlar paq-aer myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae laer sher. Aqyawf-euq miqzaq sanqpaq bir maqlaeq nae shiq-eu lawq, aqjeq jeq nae maqngeur lawq ma. Arlawq, aqjeq tiqjeq, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr guv-eu guv-awr myawf-eu mirnae laeqtsaeq-eu mae sher. Dzardof laer boftaq-eu khoernar, dawqtawvluf dzaq nar yawdoer mae laer jaqmyawf dawqtawvluf jaqmyawf. Nar tiqdzaq-aq, ircuf myaqmyaq ni mawr dzardof-awr nae jir ba dawqdawq dawq taef-a laer dawr dawr dawr-eu baq dawr-awq baq. Arciv dzardof arciv nar baqdawr taq-awr nae ircuf laer mr boftaq-euq mirnae teu maqdawr-a. Aqgeu mqlaeq nar dzaeq-a dzaeq. zmq laer boftaq-eu gar nae dzarduq anr-eu deuq mae. Teumirnae, jaqmyawf myawf tiqbyan ni myawf-awr nae laeq nymr tawv nar teu-aq, maqgar siq. Teu khawf yawdoer mae. Aerkhawf, jaqmyawf tiqpav myawf-awr nae yawtsaq anr ni laer, yaw maqtsaq-eu khoer yawtsaq-eu janrluf khoer haeq heu-anr dur mae de. Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq can tae le-eu mirnae de. Zanrdawq khofdawq haeq heu mrbanq-eu teu baqdanae aqjeq-aq, banq-awr joe-eu jeq can tae le-eu laer ghae lar. Nar tserdawq tiqdawq aqjeq laer taq, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr laejae taq-eu. Nar uqdzan dzan ler nae tiqdawq laer yamawf ler nar heulof mae. Zanrdawq khofdawq yawtaev dawq aqjeq laer aer-a laer, ngar maqngeur nar Miqyaer noeqghaq maqbi jawr. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf nar, ngar-aq Miqyaer ni laer aer-eu jeq jeq-aq, Miqyaer nae dartsaev taq-eu gar maqgeuf nar, ngar Miqyaer geuf-awr nae dartsaev ma laer aer-eu mirnae, aqyawf ardanq bae-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laeqler-eu teu-aq, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq cantae le-eu mae-a. Teumirnae, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma de, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf yaeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, laeqler-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae laer sher. Aqjeq laer, มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาด de, aqdui laeq-ir shaw nar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq. Yashir-eu mae laer aertaq-eu teu-aq, yaghawq-ir-eu mae, maqtsaq maqdzoer mirni maqsar ni guirdeuv deuv-eu jeq jav gar khawf aermawf-eu mae. Aqlawq teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer, tiqpov par tawr tawr ler ma ardanq bae jav jav laer dzawgeuf-eu jeq, laeq-ir haw-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawr ka-aer maqghae gar tiqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oe jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq ghawqmya jeq canq tae le-a lawq. Nar ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae de. Teumirnae yawlaeq dawqtawvluf siqyoeq saeq-eu dur-aq, siqyoeq saeq ghae-eu taf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, aqdui iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, yawlaeq arpoeq khoerkaq daef ghae-eu mirnae daefdov lar-a lawq. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 26 taef-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq tsawrcawv-anr ga tsaq-eu-aq, yawflaf ni ghae-eu cuq hawr-eu lavjawf taq-euq nan duq-anr dur-eu mae. คนชอบธรรมที่ยอมแพ้คุณธรรม ก็เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก Laeq-ir shaw-eu taf nar, ircuf jawf-ir-euq lof-aer, ircuf yawjawf dawr mawf nya. Ircuf yawjawf maqdawr mawf nya. Teumirnae Miqyaer khawf aqdui-euq daefzir yawjawf maqbi jawf mawf-a. Daefzir yawjawf-anr nae guiqlanq shar gar Miqyaer maqnar-a. Daefzir yawjawf-anr nae car car jaceuq gar jaqmyawf anr-a teughaq laer Miqyaer nuidav dav-eu. Daefzir yawjawf-anr nae arnavni Miqyaer gar mr laer laejae khawf, maqshawr-eu ircuf lof-aer dur mirnae, Miqyaer hawngae nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-a lawq. Teumirnae aqdui ghawr jaqmyawf myawf-awr iqbax mr shaw-euq taf nar, ircuf yawjawf lof-aer dur-ir mirnae, haeq teu mae, iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lafshawr ngaq-euq iqbax, ngar sharpyaeq ma. Ngaq-euq daefzir iqbax nae maqbi lavjawf-aer, ircuf yawshawr lof-aer, daefzir yawshawr shawr-aer daef ma. Iqbax-euq arpoeq aqjox la laer nar, iqbax-euq baqdanae maqir mawf-eu gar yajawr, maqjawr mawf-eu gar yajawr, maqjawr Ngaq mae nae aer caw de, iqbax baqdanae maqir mawf gar ya ir-a, maqjawr mawf gar ya jawr-a, maqbif mawf-eu arpoeq ya bif-a. Teumirnae, iqbax mr-awr nae arpoeq maqya bif-a, maqmr mawr-a, maqsiq nya laer taqaer de, Miqyaer mawr luf-aq. Nar siqyoeq seq-eu lof-aer mrlaeq-eu taf nar tiqpov canq tae le-a lawq. Laeq-ir-euq jawrlaeq-eu arpoeq ya bif-eu teu-aq, maeqpar-eu gar yadaq-eu mae. การลงวินัย การทำโทษ arlawq. Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aernaeq-ir khawf coeq lar-eu, Miqyaer-euq zaq maqngeur. Aqbir maqlaer Miqyaer maqjan tsawrhaq nae birtaeq-a. Nawr ngaq-anr teu lof-aer ir janr le. Tawr-ir janr paq-aer maqghae ghae janr naeq laf-a nawr laer. Or, ya pyawq byav laer ir nae shafdawr-ir tafkaq-ir. Arlawq, Miqyaer khawf aqyawf-anr maeqnaeq. Aqcawq sanqtif tif-eu mae. Arlawq, Miqyaer jan ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu, Miqyaer-euq cawq laer aer-eu, aqjox-aer tawr-aer mr-eu nga, aqjox-aer tawr-aer ngaeq-eu nga, aqjox-aer tawr-aer daef-eu nga. Muiq-eu sarjax byov-ir-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a de, Miqyaer cawba nya mae de laer par ngaeq-ir-eu baoq mae. Lortav, arlawq, sarkir kamq-eu baoq maqmr lof-aer, Miqyaer-euq dawq dzawr mr-eu baoq maqmr lof-aer Aqbyaqhaq jir, Miqyaer-euq dawq dzawr-eu khoer baoq maqmr ni pyeuf-ir mae. Arlawq, teumirnae, nawr daefyawf daefpanq daeflanr taq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu-aq, dzawgeuf-eu duq maqngeur, sanqtif tif duq par pyeuf-ir-a siq. Guiqlanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawf jir laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqza. Aqbyaqhaq khawf aqyawf guiqlanq maqza laer maqngeur, aqcawq guiqlanq maqza. Aerkhawf aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq lawr, zaqdeuq maqtsaev ler nya, zaqdeuq maqjawr ler nya ni yashaq. Nar, ngar noeq-aq arcuiv aqjeq-aq, kandzaeq dzaeq-eu arpoeq aqjeq nga aernar, maqmuiq-eu jeq-anr aqcawq hawgeuf tsawrgeuf-a. Aqma aqda yaqkhawf dawr nar zaq, yaqkhawf dawr aqma aqda, jirbaq dawr nar zaq, jirbaq dawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, Irtsav daefle-awr huiqlar ngae, Irtsav jir aqyawf aqda lof-aer jaqmyawf myawf-a. Aqyawf miqzaq khoer-aq, aqyawf miqzaq le laer maqaer ni, aqyawf-euq dmrma le laer myawf. Teumirnae, daeqdawq nae mr-euq iqbax teu aqcawq hawgeuf dzawgeuf luf-eu mirnae, haeq heu mae. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu aer-aq, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq cantae le-a arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya mae jeq. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, laeq-ir mawr-eu jeq maqpar nya daef-ir ni, yawqghaq-aer janr-awq. Tiqjeq tiqjeq, maqya daef-ir ni, jawrtaq-aer maqghae gar taqjawr. Smrjeq tiqjeq, maqya daef-ir ni, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeqjeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. Ngaqjeq tiqjeq, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu mae. Teumirnae iqnan Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Nar maqya laeq-ir ni, aqjeq jeq ya dzawgeuf nga laer, heu oeq jeq ngaq jeq jav mae arlawq. Aqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmawf-awr nae ngar shar mawf nya arlawq. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha laeq-ir nya nya. Ngaq ha laeq-ir ngae maqpar ya laeq-ir ni, aqjox-aer ya yanr lar laer, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq laeq-ir-eu garnae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq aerkeuv ma. Yawqjeq navluf maqngeur-eu lawr-awr khawf, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nar, Aqda-or, nuima lafkhoer gar mr-awr nae-euq, noeqpov noeqpar mr-awr nae maqpar ya laeq-ir ni, yawqha-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr yawshaef byanaeq, tsaqtsaq taq-eu saqdeuq pyeufnaeq-a, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu daefzir pyeufnaeq ni cawba naeq-a. Arsaq saqlar ngae nan, nawr yawmuiq ngar sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf yawmuiq ghaq-awr, yawzaq yawcif-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr nawr bi uvlanr bi haw pir ma laer ngaq ha teu-anr, yawzanr teu-anr,